Fenomena angin kencang melanda kota Medan dan sekitarnya sejak Selasa pagi 10 Juni 2025. Cuaca ekstrem ini menyebabkan pohon tumbang dan atap rumah warga berterbangan. BMKG Wilayah 1 Medan menyatakan angin kencang ini dipicu oleh bibit siklon tropis 92W di wilayah Filipina dan diperkirakan berlangsung selama 2 hingga 3 hari. Sejumlah wilayah terdampak termasuk Langkat, Deli Serdang, Asahan, Simalungun, dan Danau Toba. Hujan ringan masih berpotensi turun di kawasan pegunungan, sementara angin kencang terus terjadi di bagian timur Sumatera Utara. BMKG menegaskan fenomena ini bukan angin puting beliung, namun tetap berbahaya dan bisa menyebabkan kerusakan. Masyarakat diimbau mengurangi aktivitas luar ruangan dan tetap waspada terhadap potensi pohon tumbang atau benda terbawa angin.